E per tutti ragazzi sono Gioio questo qua diciamo l'intro del video vi spiego in pratica che cos'è Oggi è il mio compleanno quindi ragazzi lasciate un bel commento con scritto auguri Gioioio che ci tengo tantissimo Ho diciamo voluto farvi un minitage per oggi che non c'avevo clip assurdo da usare per un mega montage Allora ho detto vabbè vi carico comunque un minitage editato abbastanza bene penso che sia editato abbastanza bene E io metto delle clip carine anche se non tutte di scarto Quindi lasciate un bel like e un bel commento in descrizione dove vedrete il nome della song Scrivetemi gli auguri nei commenti se no fatemi tanti di quei regali mi invio la via nei commenti No sto scherzando non mi chiamo anime e tutti gli altri Da Gioio è tutto bella I stamp it on God put your ass behind bars make this bread for my mom to get word like a jar All of you nine to five niggas bitch imma grind and that's niggas no time for you whinin and that's niggas fake rhymin and that's niggas you niggas I work all day Any niggas in the work my way party disversed get murked and broad day any shady niggas can't fuck with in the long way all the shits just a part of the game First things first I don't do this rap shit for the fame are you actors but stay in your lane heard I'm the shit I just might leave a stain like I'm dressin' all white like I'm bag of cocaine Bass niggas up I ain't talkin' propane withstand any terrain you no star like the gang only spot that I claim snatched them links at your chain all your groups is through plain with them fake ass domain I'm tired of these niggas that perp and they rap shit you all bout your trap shit but don't tell no facts I'ma shit them